Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hope you guys have a lovely day today. You know, let's see. How do you turn this on? Hi, yeah, Mayowa Rita. Mayowa. How you guys doing? Hope it's connected. Should be. Yeah, thank you all for coming in. It's just 9 o'clock over here now. I've seen a lot of videos since yesterday. People are doing. I believe there are some people on social media that are not really following up of what the things that have been going on since the year 2017. It's some people like us that have been following up that have some videos to actually prove what we are saying. You know, I think we have better understanding of what is going on. We have Chief Omede that is, you know, Chief Omede that is just coming out on social media and collaborating himself to be the spokesperson. I don't know who Chief Omede is, you know, representing though. I believe he's the only so-called chief that have been, you know, I use the word fooling himself on social media over the years. I was told by someone, which I have a record there, I can prove it, that Chief Omede was the advisor of Edwin Idahosa. Before Edwin Idahosa actually used his mouth to vomit cockroach, and he went down to the palace and he denied everything that he said. He denied it. He actually lied inside the palace and he, you know, he swore. Ona vembo, ona mugbegbe. So ebon we mugbegbe Edwin Idahosa. Oluga nebo. Oluga nebo. Oluga ne ebo na mugboe. Ara mo ebo gboe, a me ti sere we bo. A me ti sere we hen. But ebo ni we mugbegboe, u me ti sere yon. Dun we ya ti ebo ni wu mugbegbo na mugbo mo na mugbo ami atagbo no ari ari abi. Bregbe adam e video no unu ya ti e. Ore ya. You know. So, ebe ni ya fefefe, Edwin Idahosa, video no ya ka, osea, on this social media. It's on my platform. Where the way no mede. Ya o ni e destroy bi edo ya no re ewebu. The way no mede. Ya o ni e si eti, ni e si onyaga, ni bi edo ya fefefe no re ewebu. The way no mede ya call ema, ya be pe so wana ba. Ema so ni e be call. Ana e be Eddie Murphy nya o. Owo, wa to bu, wa to bu wa. O i call yan, owo na o yan bo na pa yan bo, o we ni ya like social media, and ni agu yen do ye, wan ni ya si wan with social media. We do u ne agi o mede hun. Ono pa no gi ohun ero. You know? Ono pa no gi, since the year 2017, that man, eme palace ya laye social media re, laye social media re, obo mede, ahia le ya koshi, ime tamu wanana. E un mana ike gware ne, na ka mo mede we no la wo. Ne ga we de gbe eme palace, palace, palace wunu e. E ya here. Edwin Idahosa is not the problem o. Gwana, ron pa, gwana wa college Idahosa bawe. Di eme gwa we mo ba you nweri. That man will never say it. Oigu ni me tamu we. Omede ahia kaka boss ye ho. Oh. Amana si omede ho e Facebook na e here. I'm telling you guys the gospel truth. You know, amana si omede ho omede. Ahia mwe me na yo alo alo yo boy alemi ya koshi. Yo zigi ya. Yo ligu ya. Yo di ya we area scatter no. The ground scatter no. It's as simple as that. Wo ya me ta, we have videos. Ema ni etie yan we testify we yes. Okoli yan, ona wo na giomba, no pa giomba. We dey no pa ye palace ya fie 419. How can a chief wa le pe pulele le social media, wa to gele le koko ya, o ga si eti, o ga si onya, o ga si oligi. Ma ya ewe, egwa ahia giunre. Eh? Benin Traditional Council, ya gbon, they put it in writing. They will put it in writing. ITV needs to give a more. That is how they operate. Arọ ụwa na na-egbogbe social media wa ni Morocco be border when the Mofi high. Ụwa ya gi ohun. You guys are not qualified to represent anybody. Well, represent omonu wa be koko okun wa. Man wa ma with social media. Okpono me de oni emu egbi ye. My so e ya ve so with you me no wa gbe bitter ni eyin social media over the years, which we have proof and video to prove it. We no me de lawa. Koli so me de lawa. Enter house. Na bush wan enter. La wo wo. Bye bye. Si we do bo we kon. Si we do bo we kon na enya anya ga na bungbe. Omede awe nyoro toto nya ga na. Nyoro toto e o. But we have proof anyway. When ye mwe Origwo style yo, Origwo style white and white in Okoro ga mujoni, or ijo tota ye video. O we ke na panya. Kivie to ya kivie dia no ire social media. Amagi yo na gi eme gwa, eme oba ma, oba seven wa. We no mere do tai. When ye ba do tai. E tai. E ta ru da we, o nya ga ulugi na ori eri. Iye wa enjoy. Awa mi ma ni gbe problem na we wahala na yo wa ni eri yan. You know? So if you don't know the more few know them. Owe 2017 before you care ade ye ti we gwa no na ya to November mu gbegbe. Owe Princess Maria be redia wa. Ogo no bi o me va ye gwa. Owo gi tinye, owi yen na gbin yen, owi yen na kwerurua, owi yen na ruvio. Right, 2017 o. So around 2018 to 2019, the same Omede, eh? The same Omede. After we are giving Royal Army gbone, Omede na ya call Emofiuji. Emofiuji na mu Maria be yi phone. Wa mi the video na, e show you know the be nedia. Omede na agwe Maria be negotiate. Age Omede hu. Age ohun. So another video no, Maria be to boy na ta we, o wi na ha mi ya we, we ni ya sile godo o, ya ga Edo tagi yan ogi oba ni. O ma keke ni ya, anybody si kenye. But mo de na ye si koi. Awe, aga, awe, emani ya mo ebo gbe, anybody na itaga so ogi oba ni. Ibi ba ni Maria be na wa you know e wa ha mi ya we, atagi yan ogi oba ni. Still. Omede ye bi agwegwa. Eya we anybody na imo aburo ne o. O ma keke na gi si koi, o ma keke na agwegwa o. Eddie Murphy gwe, Imaria be gwane fo ikedo la social media, ha? Okedo anu ya rohoi. Oke ya de ti we. We gwa. A period na. E ma anya ye we ta mi message video, which I have, I can prove what I'm saying. Where Omede, oi advisor. Oge doing that also. Since 2017. Ne me gwana, e doing that also. Omo me ba, omo me gwa social media. You can't have beg gwa. Is now a certified Ogioba. Unu e doing that also na na. I da ye mi obase, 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 obase. Ihe ma gi obase, ihe we. Ihe ma ge nwa me, du kpu yo to. Ihe ma ge me gwa. I like social media re. I'm not going to take too much of your time. When I'm the video to Bowekun. The extra hour here, me the here winner. We know ya do over time. No, no ya winner. Run that way. Ikama we. Wa me title of we no. We are there anybody. Oh, when I do a pull over social media na ya since 2017 on our two agbe. Who you help? That wrong one where the yo bona we bona we social media na na emie ero onyaga oliyi eti Ezo, Elisti, Orionba, Emanu Malaki, Emanu Efi we, Omari, Yamadu Alala Wonisan, Yalala we, Pian we. Na iwe, na do atie we, oga we ropa. Emani we, wa munyare, iya Orionba. Ugbo vi wa ya hun. Then I say the video gume, wa we akoke gbe platform Eddie Murphy, wa ya fe ni gun ayo ni, wa vi picture, wa di ya, wa ro vi okun wa. Ke wa gbe wa ya hun. Ime gu wa. Wa kill fly, wa mi ne. Wa kill fly, wa mi ne. Ivi e do menu somo. Omede, Edwin Idahosa. Ebo odon yin hin, aga akeri ye yere yin metine. Omede ahia yin ya kolisi no sayaba. Zivie do bo we kun. Ukeria ouhin. Ogbeti ouhin. Owo no si onyagha no si oligi ouhin. Okoro ke we yegwa, okpia ni we zede we alajian. We do agwa meke meke. Ogu we, underground scatter. Unu wa ya ria wa kwegbe conference call. Owu watalo. Ivie do menu zomo ala wowo. Mama trust Omede. Omede no sayaba mama trust eru da we. Emani e ye eke ye eke ni e ya fi pege gwa fi pege do. Iya la dia se veri owe. The way no mede ya ogya so, the way the Murphy wo mede wa won yen ni la live video. Yen do ati list. List na ke gba. I can me anybody no give behave wey the only. What do you think that person is trying to do? We me go ligi wo nyaga. O ma ni o ni esi. Ezo o ma ni o ni esi. O no gwale peace ni vie do we bo ni here. O ga yin veri o. Oni unyi me no gbe tan. O ga la dia o we de, o we ri yin title. Ah, title Miss Roadman. E title wo Miss Road. Nwa. I won't keep you guys too long. Let me play the reason why I come on live. The man just gossip. That man doesn't want peace on social media. Yeah, media we only wanted peace. The social media here. We ni eladia. O we kai na pa abia jo. Wa de ne gwa inu ware o. Wa de no ba inu ware o. Wa yi, wa hia la mama o di ma hin ni egwa unu anybody. Egwa say oba ma, we don't want to hear it. We no me do do we. We ni ela live video. Ni e do tell me now. And when all live video no do time. Etana. Onwa geta. Ru that way for me de to ni e agbubari abegwa ohion ba yin. No ya gwe mo fi uyi gwa ohion ba no. No ya mwero ya ami gbo ohion ba o medehin. Ru that way emi ani okoro ya ri o ya ba be gwa. So mede ohion ba no. Ohion ba yen ni ma yen ya ohion ba yen hin ya o. Anybody no gi oni isi eti onyaga we wi bi edo we webo. No gi le lo da grand call na do tawe na do tawe rian. Ohion ba o wan ni hin. Omede is a quality. Ohion ba yen wa hin. There is no two ways about it. Ahia ha mi yen. Omede ahia guguan. No la owo no ri obo ibi edo kure. Egwa gi yan hun. There is no qualified to deliver any message to us. Oh, eti no egbe bungbe. We don't trust him. We no la wa, we no ya gba o. We area we bodo also di manare. Mama enye de ma de. Enye bi o na be o na e. You know? Wanna just listen, sha. I don't want to keep you guys too long. It's a bit late now. Okay, once now. Oh, my lie. So I'm gonna allow now. Not pick. Oh, yeah, my la. Double. Koya. I hear. I hope maybe if I use Benin, because me, I don't know how to speak No grammar problem. Well. Esan Gbedo, Benin dey hear, Esan dey hear Benin. Oye. Oya, go ahead. We have Mama Boyo on the line. She has something to say. So that is my own contribution. I be this. I no dey vex anybody. Greet everybody. Tell them your name. Good evening, oh, everybody. Na me, Mama Boy, Ileledo Talk Show. So me, I no get quarrel with anybody. I go use Benin so that me I feel talk am well, make e sweet. Okay. So beni meje na mo ije boy, ni mo ije boy, Ileledo Talk Show. Me, beni meje na igwo ma kpagwi. You know, love you so much. Mama ma rokpa ma ne gbe do. But bene do hia ya ma. E ma ya fefefe je. Bene do hia ya ma kpokpo e ga re do. E ma ya je na. Emi okpa ni me o ni me ta. Ade hu ire gwa na hia ge ga de. E pe ti uwe na te television. Ero na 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 te ya. E pe ti uwe ro na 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 te. We egbe ni re yan na. Eri ma ka ewi ma ya no re ru ebo. Ni ma ge ni be ni ara ni ma wo no na ara ni ma wo no na e pe ti uga na ge. Ege ni ri ma hia na no hia na je. No hia na ti ebo je. Are ma ni mo te dori ana. Bege ni ke ma ni we wu. Human traffic abe ti di ebe digi kwere. Abe eri ma se le ki abe ti fi le adi ebu ebo ni ado ta mi ma. E television ma na ge. A na we. One na be gbera. One, emi no ke ne, emi ni aya ara saba we, iya ma gi trust the chief ro pa no re we bo. Me ma be trust, ma bi ye gui, era ni nya ke chief ni re we bo, era ni nya ke chief me de, o te me no. Because iya se bo ba se ke obi era bi je nya ke. So o te me no. But e ma ta mo re ne, o ke ke na sa. Before pinya to pinya, de ba ma ni hiya ke mu ya de trouble. So ma ni gbina na ni ama ni kwala dana no. Iya ke ka gwa ma ta ma ki o. But o ka set ni to aje ne ni. Mostly me ni je pe wa, ije po igele after me na me ni. E ti ta na ba wi mama de. Ti po me is my factor. E ki ami gwa ma ni agbe me pa o ma we ni ma na me ge la vion la vion. You understand the name, but then the truth has to be said. And not any man trust a chief everywhere ni atama. Okay. One. Egene eroya ami na re. De mano ga ene re eroya ami e chief na uwe wepu. E chief mano na mwe chief na be gwani re wepu. Mo me eroya ami. Okay. I'll try it now. I haven't tried it yet. I'll see. Okay, eroya ami amu egbo. Why, no, me una dey see truth. Me una dey wa mi wata wa tie. So that ne peace make na are social media now. Let me try another speaker. It's like this one is no loud to my satisfaction. This one should be okay. I mean, like this anyways. Let me see. But at the end of the day, I don't know whether eroya ami exist. They go ye ya mani agia de we go do eroya ami. Eroya ami exist. Ere gwa. Ero. Me, I'll try the other speaker. I see the one with better pass. Okay, that one is on there now. Okay. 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 I'll go back to the other speaker. No man. Yeah, go back to the speaker. You understand the name? Yeah. Je, eyi ma ya fefefe je. Bene do ke ya ma nu kpokpo e ga re do, eyi ma ya je na. Emi okpa ni me o ni me ta. Ade hu ire gwa na ke a ge ga de. Ekpeti ughe na television, ero na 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 fe ya. Ekpeti ughe ro na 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 fe. We egbe ni re yan na. Eri ma ka e wi ma ya no re ru ebo. Ni ma yin be ni ara ni ma wo no na ra ni ma wo no na ekpeti ughe na ge. Mama trust me de. Ege ni ri ma kia na no kia na je. No kia na tie bo je. Are ma ni mo te dori ana. Bege ni ke ma ni we wu. E ma traffic ya be ti di be ti bi kwere. Abe, ai ni ma se le kia be ti ki le a die we bo ni a do ta mi ma. E television ma na ge. A na we. One na me gbera. One, emi no ke ne, emi ni aya a ta ba we. Trust. Okay. Mami ye gui. Okay. Era mi nya ke ti pini le bo era mi nya ke ti po me de. O te me no. Because ira te bo ba se ke obi era mi je nya ke. So o te me no. But e ma ta mo re re. O ke ke na sa. Before pinya to pinya. De ba ma ni ya ke mu ya de trouble. Mani pinana ni amani kuala dana no. Iya isi ka gwa mata ma ki o. Beto ka set me to ajene ni. Muslim ni je pe wa. Ije po igele a. Ni. E ti ta no ba we mama gbe. Ti po me is my factor. E ki ami gwa ma ki agbe me ba o ma we ni mana ne ge la dion la dion. You understand the name of the truth has to be said. And not any man trust a chick everywhere ni atana. Okay. One. Egene eroya ami na re. De mano ga ene no ra eroya ami ACP na uwe wepu. ACP mano na mo ACP na be gwani re wepu. Oh, mo be eroya ami. Iyano. But at the end of the day, ana do me eroya ami. Exist be gwa ye ya mami agia be wepu do eroya ami. Okay. Ita we egene okiana ge koyo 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 no na kwe ujimofi. Okoro. Wegeni. So my ami we no mi e ni o te wa wa. O clear. Before you do ho we eroya ami e pe te. Eh, ti su kaka magiyan hu. Abi wa te ma ho wa ya ni dame. Abo ze enyo pa no mede do no. Ma qualify. Wa be ho e. Kono la wa no mede la wa. O mede enter house. Ya pe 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 ke no re e sa o ke no. O te e to te ti ya. Oya ya ma ya ga. O mede enter house enough. O understand the name. Yeah. Je oni na to gbera. Mana to kele egwe. Abe roja ami e te exist ye ye na fake. De mani to me roja ami ni. No be the chief wey dey Europe. Na dem. Na iye boy. No. Na social media presenters. No. No. No, no, social media presenters. Ai ne ne chief no re social media ye gbe tina na. Ya ye si etina. Now they push Eddie Murphy, push am, push am, push am, push am, push am. Okay. They come push that man enter palace. He go see wetin he not supposed to see. But I still dey surprised say that my brother. That my brother. Abe ka mi message we di mo we omede ora adviser ora di mo fi. Wa ya, they push am push am na ruai ruai ruai. Iya ye ruai na. Omede la wo wo enter house di bi do bo we kun. Ya gwali wina by wina. I wa win two three job in Europe. Ubere to were ubere obodo gbogia. Abi to do ire lubo. Go and work. And stop causing problems. Ah, what talking in social media? That still dey make up with all these people. E dey pain me well well. E dey pain me well well. Okay, about 5 days or 4 days ago, I see some video wey dem dey share dey go. When Eddie Murphy take dey talk say Omede na drug addict, na so e dey go, na so e say pikin make e carry drug go give person for train station. Na so e do this one. E talk many things for that video, which I even surprised about them before yesterday. E dey do video again, dey say he with Omede do this one, he with Omede do this one, he with chief. Make I dey put chief because na real chief for Uselu here. Me I dey put chief because to dey talk that just Omede Omede na insult, na insult to am. And how those insults me wan stop am. I no want me to receive that insult again. But I go talk how I go take stop am now. Okay. God bless you. Because if you talk the truth, that's how you go stop am. But if people no dey talk the truth, that they talk nyama nyama, they no wan talk the point. You tell us the truth now. God bless you. Na the truth I dey tell you now. That all these things when I dey talk now. Now e no happen. E happen now. Abeg, may I beg you for one thing though? This your English, e clear like winch o. Why which one come concern Benin? Oya, oya, scatter am with that pidgin English. E clear well well. Okay, Daddy. You understand me so? I continue. Me, I go talk truth today. Me, I go dey put chief. Because to dey call that name, as dem dey call am just now, e dey provoke me. Because na chief, real chief wey dem know. Then you understand me so? That one come still pass. Dem come still fight that Royal Army o, Igboro, Royal Army o, Igboro. Even the one wey even put Efe for problem that time, he don call Efe, he say he na Royal Army. Whereas no be Royal Army o. The time wey dem come tell know say no be Royal Army now. Efe come say, hey, no, no, na phone. I too true na phone. As me dey talk to you, if I no mention my name, everybody no know me say I be presenter. You no go know who dey talk now. My name fit be Iye, but I fit tell you say I be Gloria. Abi? Yeah. Na only my voice you hear, you no know me face to face. So that one come see through way. Last year, be last, na last year, that one, this one still happen. Na so one day I see Eddie Murphy just carry one list come. He say the Nkegware o. Okay. Nkegware list in here, here now. This list wey you wan read so, this list na all Ogiopa. Enemies of, enemies of the palace. Enemy of palace na dem dey inside now. Say, ah. A list in a video na Eddie Murphy do ya confess. No re social media. The one Eddie Murphy wa, the one Eddie Murphy ka work be list in here. Omede. I beg you, that man area scatter. Water matter. Uno lawa. How you lie your tear? Dem dey catch fire, dey catch fire. I even do one live video. Go eat with Ogioba o. But e get some people wey come mention the name. I come tell all these people, they never even do anything wey palace go take declare all this one. Ogioba na. I no understand. You understand me, so I no understand. I dey listen to all those things that time, dey catch fire, dey catch fire, dey catch fire. I even do one live video say, make una stop this Ogioba, Ogioba, Nkegware, Nkegware, make una stop am. If Nkegware, television house dey there, AIT dey there, Moses Obakpolo. Na that man dey always dey bring the message wey come out from Egware. He go read am for AIT, he go read am for everywhere, he go dey announce am, he go dey announce, everybody go dey hear wetin dey happen. When be say na people for Europe, they go dey say they go. They no send them. If our daddy, our king, our second God, if you want announce anything, he go talk am, then they go announce am for AIT. You understand me? Or everywhere, all of us go hear. I still do my video that time, I close am there, kpaka. No be small time. This year now, another, I know after they don dey fight that matter, they come say Edo community diaspora. I no know as they take talk am, me I no go cut my teeth. Now those one, the letter come go meet our father, Aghameya Efe. That one come read the letter wey come. The letter wey come, they no see Ogioba for inside. He read that letter. Okay, you mean that letter was from Palace Direct? That day, I no know. Na so they talk o. They show the stamp for everybody. Make we see that type of the video. Then they come read am. We no see where Ogioba dey for inside. Before we watch all the video finish, me, I no see where they say write Ogioba. He read am, no Ogioba there. Then that one come pass that time. Then this year again, another, and my own brother, see, for me, they follow, they talk all those things. Okay. I mean, I no want make him dey call again. Follow them talk, madam. You see, me, I no know because nobody talk for your program that day. Wey make me talk. He don talk today. You never come that time. He to say No, I never come that time. He to say you don come when he don talk. You for see point when you will use for him or for against him. Daddy, me, I no want. Na my senior brother, so I no fit use any point for am. The thing wey me know, me no want make him dey talk for social media. Make but he talk say they appoint am to. They no appoint am for anything. Swear, they don swear. They no appoint am for anything. Even they appoint am. Appoint am to do what? Make him dey look comment now as they dey take dey insult him enemy. Appoint am to do what? Eh? They come dey control people. They come dey control the people wey no born. The money e be e ko e gba ore fun. Appoint am to do wetin? To do wetin? I no mind. I appoint am. Na lie you dey talk. Nobody appoint am. Nonsense. A person wey you no know, now you wan come dey control for social media. Wait, he go tell them say he no need am again. Internet in here, social media, wasane. Una whole nonsense. Abeg, give Na work wey, na something wey dem don sign in o. Dem no sign am for anything. Yes, do it bad. But that, all of them dey talk say dem no trust them again. That is why we are here now. Make una gather una sef go confirm me. Wan come, we, all of us, we no be small pikin. If message wan come for palace, oh, na AIT dey carry am. Na traditional council dey write am. Carry am, papa. Any message wan come out, no be the one wey me and you go come talk. Hello. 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 Good evening. Hello. Good evening. Good evening, sir. Yeah, this is a sign by My name na. Dem no appoint am to do anything. That man, he wan scatter area since 2017. 2017. That man have never come out to preach peace among Edo. Nothing. It's underground area scatter. Who appoint am? Appoint am to do wetin? Why dem not happy? And people wey you want, people wey you no know, now you want control. I make gbẹ̀yìn wèrè. So, about me, why me done? But anyway, I know you people are in your mind. But if anybody have anything to say about Esan Edo, that person can go ahead and make contribution. All right, madam. We hear you loud and clear. My sugarlicious native doctor, abeg. Una go give me small time, and me, I wan say wetin I wan talk. We trust you, yeah. You get time. Chief Omede, good evening, sir. Good evening, Chief. Me, if I want to say my truth, if people come to say before I, because I talk truth, say they want put my name join anything tomorrow, no problem o. All of us, we go go that Edo State, na we for come. Me no get wahala for that one. So far, I know say, Ave Agbo wa so far, man, I'm not an enemy of palace. I always fight for my palace. Me, I want my palace to, they should remove our palace from out of social media. Before our You see? Anyway, I know you people are in your mind. You see, now they no like. I mean, they no like be that. Anybody wey go tell am truth now. Oh, you think you want to use the title and to oppress them, to intimidate. That one no go stand. He can't. He will never stand. Those are the people you don't know. You only get to see them or hear them on social media. If you don't like their activities on social media, block them off. Stop fooling yourself from one social media platform to another. Then you will be demanding respect. It's not done. Tell me, name me one chief from Edo State that is Kpepulori on social media. Just name one chief that is on a Kpepulori mood on social media. Now, it's all, you know they. You know they. Even a responsible man on his own, they will not be doing what you're doing. They will not do that. Stop it. Go and look for job if you don't have one. Right? But if anybody have anything to say about Esan Edo, that person can go ahead and make contribution. All right, madam. We hear you loud and clear. My sugarlicious native doctor, abeg. Una go give me small time, and me, I wan say wetin I wan talk. We trust you, yeah. You get time. Chief Omede, good evening, sir. Good evening, Chief. Me, if I want to say my truth, if people come to say, because I talk truth, say they want put my name join anything tomorrow, no problem o. All of us, we go go that Edo State, na we for come. Me no get wahala for that one. So far, I know say, Ave Agbo wa so far, man, I'm not an enemy of palace. I always fight for my palace. Me, I want my palace to, they should remove our palace from out of social media. Before our great palace remain in Edo State. They should leave it there. That is the only way. That is the only solution now. That is the only solution. If any message is coming from the palace, it should be announced by the Benin Traditional Council. Full stop. Way forward. For everybody, Edo persons on social media, it's only when there is celebration on the palace festival that we can share it or comment on it. That will be it. Now you just sat down there, come up with your useless and senseless and meaningless list. Okay? I'll be reading list that a list nama kega egwari egwe. Because a video na Edimofia confess. Owo me dogbe list ni e. Owo yin na ga fi we gwa kere. Owo yin ma e, owo de ti yin e, owo ti yin confirm we gwa. Edo ya taye video reni. So any message you know you can go there, it should be announced direct from the palace. The secretary there, the people are there that can, you know, there's any information that they think they want to spread around, there are people in the palace that can spread it. Okay? We don't want Omede. Edimofia omomo nihi. Ikwe nihi. We do not want Omede. Omede oha miya we nothing do ha no emi no pa isu no ebode. Okay? Once Omede back off in or yagwali winner by winner ne. Or so angba ore mono bie igba ore owohan. Edimofi no ya vembo ebe gwa the certified Orionba. Are certificate Orionba ni akpe ma hu ebe gwa ma ebe mi gboni de. Akpa wo Orionba to sun wede. Ama aro pa ro na ku laja be we uge ni uge. Owo no ba le won yo be va ba le won ye gesi won. Ona ga si won. Ekwe ku de papa wanga no ma na ma le ona wari ona mi na ekpio. Wa ma mi o ga ri wa. E pete no de e penis abi mother care ona de mai o ye de. So Edimofi oma arun pana wa kegwa temi Edimofi boyan. E ja we gbe en egwa onuwe. O mi ne. Ime tamu wa ana wa we video iviedo from now on. En egwa nu wa ya so wunu social media. O ya. Wa ja we gbe anybody na we gbe hon platform na na hon. Wa die do do answer ikore. E ya ye omede anya imi are ro no la wo wo no ya gwali wina. Aye ke no ko la bi ana we no mo ko dare. If This palace, palace, we the people of Edo State, we don't like it anymore. And we are pissed off about that one. So, Okay. My organization editor and my people wey dey this platform, una good evening. I want put some answer. You know say our chief from Mede call just now. He say John Osagie na his son. He say he no hate am. Na wetin he do? Wa da mi o when Omede ya gbe ti e o. Ah, the man too dey lie. He too dey lie. A video pa ve ro. Edimofi la life ona tell me Don Rolly. Ona Don Rolly te Don Rolly na do chi. Iya gi gwa hia. Ya is gwa so fun pa. E Don Rolly na kamo e. Edimofi nye nye fi nye we nye. E hi ha mi ye we. E me na Edimofi gwe ma discuss. Edimofi do ata social media. E to wa yoro na we ala life. We nye se we rio. Omede na are phone. Omede na ati edi o. Edi o. E video re mi ni tana. You know? Omede na ati edi o. Edi o. Edi mechuwa. Ma uwe gwa we ke la life ya. Edimofi no ugbenso oni gwa to oge. Ok to oge o, but ugbenso oviere na gati ya temata. Ya temata. Ye ke la life ban. Ye shifi ye tie we. Wa we ye gwa e. E role na wo bege ya. Uwe ra video ya wa watch. Omede ate wa bi to oge. O te wa se we ma call Edimofi, Edimofi ke la. Ye ma gwe Edimofi discuss anything. Whereas ya we Edimofi about discuss me the role Edimofi ke la life do agwa. Oni na be bolokwa. E video na Edimofi be ya confess. Owo mede gi mu enye wuri ove. Ona wa ha mi oya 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 pagbe pagbe. Ene Monica ilolo gbanyo gbanyo gbanyo. Owo Edimofi na we mu phone. Ona we ate Monica, Monica do mi. We na ka mu da we. Mi ya gi wo ya wo ri wo ri ni ho na re. Wo we do aha me ho na we no do mi. We na mege. Nye no di nye na Edimofi. O wa yore. Ama to boy wa gbe ni Monica ilolo yo. Oyere na e confuse. Oyere na e confuse. Wa da mi yo kede kini me gwa na wa kini. Ime wa da mi yo. Now see reason why they talk all these things. If you meet ya gwa now. Yeah, I might have to bring it back again. The speaker me, you know me. truth. They say, they say. John Osagie, no. You don't like. So, my Sogalition editor and my people wey dey this platform, una good evening. I wan put some answer. You know say our chief from Mede call just now. He say John Osagie na him son. He say he no hate am. Na wetin he do for video when he talk, na him report go palace, only that one na him do, or he try to correct am. Chief Omede, you know you are my brother. I will not deny you. You know, but I will say the truth. You don't like John Osagie. No. You don't like John Osagie. You want to have conversation with me. Wetin you tell me say John Osagie? Now, this lady that is talking, she said Omede one time have a conversation with her. Meaning where Omede gunye gunwa wasokpa. Okay, go on. When you tell me say na Ohioba, make me come dey help una, come dey work, dey follow una. But you no talk am for here, just. Una hear am? She say Omede come call am, tell am say John Osagie na Ohioba. Say make she come dey work follow them. Mami gangi ananye. Huh? Eri ya kokegbe. Eri Omede ya kokinyana. Omede la wo si vie do bowekun. 'Cause mami yan we koko na nibu nibu we rere ya mo isaloto. Oni la yan rere ne, they don't reason well. I wanna say he called her that she will, that, you know, that she should come and join them. She should come and start working with them. The company no pani we gi mu gbo mede we na we ni adu anwuna. Inwuna we hear vinya for them to be destroying people, their fellow Edo people on social media. That is exactly what Edo in the house has been. Even a platform in and when I'm a shema. A platform yan, a platform when not to bue mu bue ye table. Eba ni ana the picture ni ke picture of Edo Latin. The very first platform nana fi pege ba fi pege gwa. That's it. You are there. Now you know me be Edo area. That a gathering your way right now. So when you cut are when la wo ya gwali wina. Awe no Gideon na ya ko wa no kwa chiwe. 'Cause yeah, after they have finished watching all these videos, yeah, you can now come where back off. Come down, come on, every you are when we are me talk about social media. You push back anything no you come palace, no you come gwa. Why you would be on wa? Tell na ba. Now anybody name topic or ilawa. Or ilawa. Wa da mi ona. Talk about that one. So, my Sogalition editor and my people wey dey this platform, una good evening. I wan put some answer. You know say our chief from Mede call just now. He say John Osagie na him son. He say he no hate am. Na wetin he do for video when he talk, na him report go palace, only that one na him do, or he try to correct am. Chief Omede, you know you are my brother. I will not deny you. You know, but I will say the truth. You don't like John Osagie. No. You don't like John Osagie. You want to have conversation with me. Wetin you tell me say John Osagie do? When you tell me say na Ohioba, make me come dey help una, come dey work, dey follow una. But you no talk am for here just now. Okay. You told me personal say John Osagie go video palace. He go use am take dey collect money from social media. Una hear am? Una hear? She say, Collins Omede no sayaba. He come tell am say, John Osagie go video palace. You come use am dey collect money for social media. If you do Enuzomo. How many video of that man una don see for wey say if the man come video palace, come use am take dey collect money? Why do ha mi me yan wo Omede ogbeti? Why do ha mi me yan Omede ge eto oge? Yan wo oge? Why do time me yan to Omede ogbi na ne do go ba dolo de do ya? And uwa ya kiza. Huh? Uwa ya kiza bitu wa nwe kaka no expire. Uwa nwe gogoro no expire. Awa is awa mede na ha minye we e de no say ya video e palace. Odo ya arego vi social media. My people, watch your ni oni e jealousy. Oni igbovo. E chief be do azigi bi Edo veri ya. E chief be do aligi bi Edo veri ya nana. E chief be do ayu wen, the one ya so ko ya. Adu egbe kina na ni, mo de do na, even no gba na here. We mi chief wa mo phone. O we ni no, o gyan ba no ladian. Ladian do ya so, wa ya go. Aga we ne o me de ri boy ebo no ven. Ra, ni e la social media ni e ven bo we. Ni ga e call any social media presenter. We ni a ladian, ni a do che wa gyan ba. Ah, ni a do irovi o ma, te we no ma keke, ni a do go wa go social media kakaka. Ni a ven bo. Anybody don eat your one with social media ladian. Do rovi ona, do tired. O wa ni un dano. O wa ni ogbeti no. O wa ni ono riano. O no ya watch a video we mare. O do tama we. They say, they say. Just to make get you annoyed. So we provoke we do like social media. No do atalo. O wa ni ona bi egbe na he no. Ide do we o ma eme e Korea. Gume pe ki ahun. So, ma mi na here na. Ave a video already mo fi reba. You know? Oreva ni. People should go and watch it. Na ka mo me de no la wo wo. No ya gwali wina by wina. Coronavirus ni wina yi wa po. No ya la wo wo. No wina no ya train me no bie. Igo university o iga we webo. Wo no ya wina no ke ki oto. Cause e ma ya re we bodo gbe, e ma ya re we bodo gbe oko. Mama yin de, yin ma bi yin ma de. Social media ma na e voice gbe. Oh, yeah, I point to where they dash monkey banana. So about me wind me down. When you tell me say na Orioba, make me come dey help una, come dey work, dey follow una. But you no talk am for here just now. You told me personal say John Osagie go video palace. He go use am take dey collect money from social media. Wow. That is the reason. Na wetin he tell you? Yes. Okay. Yes, sir. Wow. Recent or before? And he also, that was last year, yeah. During the time of when they carry the list, they waka dey go. He called me. The thing wey even accuse me for, he never watch the video, na another thing o. And I hate one thing, Chief Omede, because some person call me that you said, "I am not respecting you." I don't know if you are the one that said that. Emi no work out, emi na wo work out, I yata when I respect over. Ta! I me ta kero ade with social media. I ta! I mana ya boru. I masi wa. You know, e respect I demand e. E you we. Oh, yeah, yeah, we ha, e brother na no geli wa gi geli wa respect e. E character we. And we no wa toge. Just to destroy everybody. Everyone. I don't buy no me, you know me, the mighty in the social media. Lare, do de banya, la o, no ba oyomba, no ba oyomba, no ba oyomba, no, where is your oyomba? Omede oyomba. Una call him Mariabi, oyomba. Fake Royal Army, oyomba. We call him Fuji, oyomba. So I got ready, you know, la wo wo. Ya ke gwa tie. Cause a chief na mu enu ama bio bio. Cause emi orere ni we una now. It's getting, eken we get now. Na e na ti wa ri ninu selu a mi we, ta to na mi we. Ko we ri e to doloji. Wa da mi o. Na abroad you dey so. As far you are not paying my tax, you are not paying my insurance. Okay. You don't expect me to bow down for anybody. Thank you. It's only when you respect yourself, I will give you respect. Bam. Ibe ti ta lọ, but ya me ti ya, but ya mi ron ya, orion ya gwan. You don't demand respect when you can't see. Ama onwe we ma we ma. Nobody know you, nobody send you. Ama wa we ma gio. Okay? So that's it. You don't feed anyone. The only people we are making PO. Oh, wa ma respect you, happy wa. Emonu bie keke wa wo han. Okay, wa igbera wa nini. Your attitudes, your behavior, oh, yeah, determine they marry you, you know or not. Or when one met title Jesus Christ. Wa. Ha, ha. Real like speaker, you know me call. I have to bring it back again. Dem no carry our own Oba for palace. Why you come dey label am Ogbe Oba for social media? And that I don't like it. If you like, you are my brother and my sister, the same father, the same mother. When you are accusing people wrongly, believe me, I dislike you. That is me. I don't know if you are the one that said that. Emi no work out, emi na your work out, I just when I respect our. Now abroad we dey so. As far you are not paying my tax, you are not paying my insurance, you don't expect me to bow down for anybody. It's only when you respect yourself, I will give you respect. And you also told me that Rolling Rose Foundation, Mama Efe, is an Ogbe Oba also. Hey, waha! Ya ore gberi wa de ba wa gbe oko to. Hey, hey, hey. Oh, yo babun. Omede. Kada kada okoyo. Yes, awe, Rolling Rosa Foundation is an Ogbe Oba also. Omede awe hami o na ni o. Awe Rolling Rosa Foundation is an Ogbe Oba also. Awe mede o hami. Abeg, mede, let there be peace. Let them be peace. Stop it. Stop it. I don't know what you are playing at. Honestly speaking, I do not know. But my mind is telling me, well, you don't have good intentions towards Edo people. Okay? Stop. Stop. Let Edo people, let's just leave us in peace. Okay? Leave us in peace. Stop it. Stop, stop, stop. There you are. Why go you on social media now? In me somewhere. Stop it now. Go and cater for your wife and your children. You want win a 12 hours, so 15 hours, 18 hours, win. You have too much time on your hand to be gossiping and lying from one platform to another. Please increase your hours. You know what we're making now, yeah, bolo. All right? Stop. My goodness. Ah, what kind of destroyer are you? Uwe di etu doloji. I say why? You said because he go and share corn in the palace. Then I now ask. She say, Omede tell am say Rolling Rosa Foundation say na Ogbe Oba. Say she come ask Omede say why. He say Omede come say because the woman go share corn for palace. A corn of where I share with palace, na be Ogbe Oba. Omede la wo wo. Collins Nosayaba la wo wo. Ivie do no gi wore do no ma. No gele gwa le peace ni vie do. Wa la wa gu ma rero mede. Wa gu ma rero ru da we. Eti ere mi you nu ya control my social media na mama yin. We don't know. It's using them, pushing them to their early grave. And where the Murphy no wa ve bomb gbegbe no. Oni me ti sere boni. Aha sere o, ebo no mu gbegbe. Wo ya sere yen. O ya ri yen like wa. Ah, ozu maleke. Ozu maleke, ari o we like wa. Ebo bonu we ve ebo na mu gbegbe, na mu gbegbe, na mu gbegbe wo ha. Ya se ebo no ari ari na mu ebo na mu. Gbo na wa bo awo a na ebo ari. Emi re re nu na sin ya gbo nu na wa ti ebo. O ma yi digwe nu wa we baba la wo wo. E o, na wa tore. See me, see you. Look me, I look you. Na wa tore. Wa wa. O me de na we. Yeah, John Sage go hio bano. We na we. Wo. O we we. John Sage ga video egwa. O do ya na go with social media. But wa e go ge ni hio. Why we never see that kind of video? No bo viere mu la jono we wa ri go ni ye. Aso unu yi to ge we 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 video. We do wo wani ge. Agbina de do no gbina nai. Ori e do. Na destroyer. Oyi ka tele platform e Swagalicious re. Oyi ka is my son. Is my son. Wa beg igbe ma video. Wa beg igbe ma video. Whereas underground, you are sending people to come and attack him. You are calling them to tell them where your video Guadoya inerego. Whereas no such thing. We not pamasu video. But if any Edo person want to be honest with themselves, Omede is the problem on social media. Mamia, mamia, ogbeti nani. It's as simple as that. A emi yen no la wo wo. O me de ni ti no i ka me gua be social media na. No, when o me de ri emi gua yo boy, ori ma, ori e you no ere. Eri Eddie Murphy ve je. O me de ve Eddie Murphy. Iran na ri emi gua ve mi palace unu ya de social media na oga e. Oga, or you go cool down. Iyan ve vani. Those are the two problems. Ibi ba me de no ro. They say, they say. Ota we, we, we. Oge, left, right, and center. Ah, ah, kí ló dé náà? Kí ló ṣẹlẹ̀? I said, this Yeah, me, I would wonder. Omede, you know you are my brother. I will not deny you. You know, but I will say the truth. You don't like Dion Osagie. No. You don't like Dion Osagie. You want to have conversation with me. Wetin you tell me say Dion Osagie do? When you tell me say na Orioba, make me come dey help una, come dey work, dey follow una. But you no talk am for here just now. You Just imagine somebody wey no do anything. No be small lie dey lie for their head o. They and them, they say, they say them. They come call palace say, they say na they dey support Murphy Uyi financially. No be small lie. Omede, no be small lie lie for their head. No be the thing, e no be small problem o. He said that they support Murphy Uyi financially. These people, we no get audio say they call Murphy Uyi. Or they anything, they do video for themselves, by themselves, wey they take see anything wey bad. But you will come call Murphy Uyi nko. You will call Imariabe nko. You will form fake royal. You will dey carry fake Ogiomba list around social media nko. Person, people will never do that kind thing. They just forge am because they say, okay, they know somebody inside palace that they can use to oppress and intimidate people. You people should beg Omede. Tell him to come out on video to only say few things. Say, from now on, please, Edo people, take palace and Oba name out of your mouth. We want that word to come from him. Yeraitane, Yebilawa. Say from there on, anybody nagging your way, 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 way. So we know how to handle that person. Oba say palace. Me ma beg anybody with social media now. Yeah, Eddie Murphy o, Eddie Murphy no gbobo isemila. Why brother man already Jemi owe la jana kuta. No we the advice no, na the advice no ko. Is the only responsible Edo man. So for social media, mi a ri ewe yes. No have a gwan dam yo. Avi kpia ni tota we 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 ni. Avi kpia ni tali ko oge ni. Ikpia ni do akwe gbinya ye phone. Avi tu akwe gbinya wa ye phone. Wa discuss say you know, you know important. Egwa, Oba say, no kpa, ya live a video, ti Ogiomba, ria video egwa, ona do ya anego, ere no kpa ya ga ka, ono we ye gwa ya ga ba mi don wa. Rudon na wa Ogiomba, Omede na wa mo Ogiomba. Tell me how many chief wey dey behave that kind behavior for social media. One time matter. Unu chief wa mi social media do a pe pulo do a itota iwe bu ikwo. Do a gbe se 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 se. Italo oge. Why? Ha! Sao bo mi la o. La wo wo me de agwali wuna. No, go and get a real job. No, a real man. No real man behave in this manner that you are behaving. For me, I am not afraid of you. You don't feed me, I don't feed you. You don't know me from Adams. But your behavior so far on social media, all you want to do is to cause problems, quarrel on social media. We have seen it now. Look at your member that the one confessing now, saying, talking on live broadcast of Facebook. Galatians, video and outside, live video and outside. And they were saying the truth. They were on point. Okay? So, abo mi la o. You told me personal say John Osagie go video palace. He go use am take dey collect money from social media. That is the reason. Na wetin Yes, sir. Yes. Recent or before? And he also, that was last year, yeah. During the time of when they carry the list, they waka dey go. He called me. The thing wey even accuse me for, he never watch the video, na another thing o. And I hate one because some person call me that you said I am not respecting you. I don't know if you are the one that said that. Èmi no work out, èmi na your work out. Respect our. Okay. Na abroad you dey so. As far you are not paying my tax, you are not paying my insurance, you don't expect me to bow down for anybody. It's only when you respect yourself, I will give you your respect. And you also told me that Rolling Rose Foundation, Mama Efe, is an Ogioba also. I say, why? You said because he go and share corn in the palace. And I now ask, I said, this corn wey this woman go share for palace, they no carry her Ogioba for palace. Why you come dey label her Ogioba for social media? Okay. And that I don't like it. If you like, you are my brother. Person enter palace, they open gate, he enter share corn, comot. You wey see her for live video. Eh? Well, Mami Ove, na you now for your mind say na you come qualify to call am Ogioba. Omede la wowo. You hear the bowekun. Ona seven how. You hear the bowekun. And my sister, Ìnẹ́jà bá ọgbọ̀n wà ń. When you are accused wrongly, believe me, I dislike you. That is me. And if you deny you never say that to me, no problem. So, Galician native doctor, I believe that the way me tell it to you, na so me go tell it to you. The conversation is still with me. I will send it to you. I don't lie. You understand? But you just come now say na your son. Which your son? When you talk another thing. She say she go share the talk when she and Omede talk to Galician native doctor. That is, if Omede deny say Omede no tell am say Ojo Osagie go video palace go dey use am dey collect money because of that one now he don talk to Ogioba. Say Rolling Rosa Foundation now he carry corn go palace go share because of that one he come talk to Ogioba. He say if Omede deny say he no talk am, say he go share, meaning say she record Omede. She go share the talk, the conversation, go give Swagalicious native doctor. Nene na ya matana. Ai mata. You know? So, mana ke agua. Ma de yo. Awe na mi wa gbo ya zere, na mi social media na ma ya zere. Ebi ba in a video, iji ebere. You go dey hear am, you go dey see am. Ona dey say, dey say. Omede is enough. Me ohun we me, I no know where the woman dey. Nena advice we. Nena advice we. No make you understand. You no know these people before. If you see anything, tell them say make everybody comot palace matter for your mouth. Make you sef, Omede, make you enter house. You have done a lot of destruction. Enough is enough. Since the year 2017. Since the year 2017. He don quarrel before, come try to come become son. You understand? No, he said, na so he said because of the video wey he do, wey they take report am for palace. He say na only that we do am. But you Who go report am? Those people, they are just jealous, jealous because of the foundation he's doing. They think that he's collecting money from people, he's putting the money inside his pocket. They should leave that boy alone. They should leave him alone. Yes. If you the mama trust Omede, we no allow, we no everybody if you the kure. We don't want him. We don't know him. We don't care. We don't trust him. He's not presiding over anybody but his wife and his children. Nobody know him. And what Baron the other time social media and for me, oh, you expect me to respect it. And when they can dig me, no. Agua. I don't care. So what you are going to think, not be my problem. But the truth has to be told. Okoni mega wa that woman. They don't question over so far the mega always see. Why is it always and all the time? Whatever. You are not carry. Go on, go on. So Galatians little daughter, abeg, make I just view my this thing because Go on, go if on. I no renew my mind, Go if on. the same people come call me again, believe me, we go end up for this Europe for where anybody not expect. It's not a threat. Go on. I hate when somebody is threatening me. You understand? Madam, go So on. that one comes to pass. Who, there's somebody wey talk am for this social media that the woman wey dey drive for palace say he tell am something, say if the pikin don grow, make e Which woman dem dey talk now? Imariabe. Imariabe say they drive am for palace. Imariabe wey you know enter, wait, tag him or bar. Omede go call am. Give am the cassette, say he keep am. Una no hear am for this social media. No be the same person. Una dey go in platform make come dey announce Orion back. Okay. What is the difference between somebody wey say he hold property of the palace. They do not call that person to come and fight for the palace. No. But I cannot blame anybody. Most of you people are fast with trick. When you people are against the palace because our great Oba na don pay because of She said most of them are fighting the palace and with trick. When they, most of those people that she said that they are against the palace, as in a fight in here, fight or baby or in other words, without being told, no sensible, normal human beings that we see that, okay, there is quarrel here and there, or people just come on social media using palace and Oba name to start, you know, singing on a daily basis. All he needed to do, not to even call them in private, you don't have to, is to come on social media, do a video, send a message across, make, you know, introduce yourself, who you are, where you are from, they know all the things that you have been observing on social media that you don't like, that you think it should not be done. Say, this got to stop now, and it's got to stop now. This message to all Edo people on social media. That is it. You don't have to call any of them in private. No way. That is the only way people will respect you. That is it. You will not, people will carry you in a very high esteem. By the time you start picking up your call, in your little mind, in your small mind, people telling lies, labeling people, you know, and just trying to cause quarrel, cause havoc on social media. And at the same time, you are demanding for respect. Hello, who the bloody hell do you think you are? It doesn't work that way. Okay? It's not done that way. It's not too late for you now to just correct all your wrongs you have been doing on social media since 2000. Still, put on your white and white, or you go white and white. Come on social media and just say all these things. Repeat after me, okay? Oh, where? If you domenu zomo, and you so anywhere, introduce your way, just introduce yourself fully. Where emenu dota ni vie do fefe no kate kate ni re social media. Kera e amagi onia na yi eme gwa unu wa no era yi eme gwa ya so unu no e yi eme topic ori lawa. E dota mu wa wa ya wa wese. Bem. Press your finish button. Ofone. And after that, stay clear from water where social media. That is it. And stop inviting insults to yourselves and to your family. Well done, you. For Tiebo human trafficking, all of una know the business wey una dey do. If una push me, old record go come out again. I don't care anything wey you dey do. It's not my business. All those hatred of Edo should stop. Okay. Enough is enough. Okay. Enough is enough. Chief Omete is a chief for the palace. Sir, you want to remake that chief name so that we have to be respecting you. You are my brother, I will not deny. You know that you are my brother and I'm your sister. But that one not deny me say make I not tell you the truth. If genocide dey do something as a son, come. Anyway, I know you people are in your mind, but if anybody have anything to say about Esan Edo, that person can go ahead and make contribution. All right, madam. We hear you loud and clear. My sugaricious native doctor, abeg. Una go give me small time, and me, I wan say wetin I wan talk. We trust you, yeah. You get Chief Omete, good evening, sir. Good evening, Chief. Me, if I want to say my truth, if people go to say before I, because I talk true, say they want put my name join anything tomorrow, no problem. Oh. All of us, we go go that Edo State, na we for come. Me no get wahala for that one. So far, I know say, I go one so far. I'm not an enemy of palace. I always fight for my palace. Me, I want my palace to, they should remove our palace from out of social media. Before our palace, we to leave it there. This palace say, we the people of Edo State, we don't know. And we are pissed off about that one. So, my solution editor and my people wey dey this platform, una good evening. I wan put some answer. You know say our chief for Mende call just now. He say John Osagie na his son. He say he no hate am. Na wetin he do for video when he talk, na him report go palace, only that one na him do, or he try to correct am. Chief Omede, you know you are my brother. I will not deny you. You know, but I will say the truth. You don't like John Osagie. No. You like John Osagie. You want a conversation with me. Wetin you tell me say John Osagie do? When you tell me say na Orioba, make me come dey work, dey follow una. But you no go hear just now. You told me personal say John Osagie go video palace. He go use am take dey collect money for social media. Na wetin That is the reason. Na wetin he tell you? Yes. Yes, sir. Yes. Recent or before? And he also, that was last year, yeah. During the time of when they carry the list, they waka dey go. He called me. The thing wey even accuse me for, he never watch the video, na another thing o. And I hate one thing, Chief Omede, because some person call me that you said, "I am not respecting you." I don't know if you are the one that said that. Èmi no work out, èmi no work. Abroad you dey so. As far you are not paying my tax, you are not paying my insurance, you don't expect me to bow down for anybody. It's only when you respect yourself, I will give you respect. And you also told me that Rolling Rose Foundation, Mama Efe, is an Ogioba also. I say, "Why?" You said because he go and share corn in the palace. Then I now ask. I said, "This corn wey this woman go share for palace, they no carry her Ogioba for palace. Why you come dey label her Ogioba for social media?" And that I don't like it. If you like, you are my brother and my sister, the same father, the same mother. When you are accusing people wrongly, believe me, I dislike you. That is me. And if you deny you never say that to me, no problem. So, Galician, I believe that the way me take relate to you, na so me go take relate to you. The conversation is still with me. I will send it to you. I don't lie. You understand? But you just come now say na your son. Which your son? You talk another Dem fit don quarrel before, come try to come become son. You understand? No. He said, na, so he said because of the video wey do, wey they take report am for palace. He said na only that one he do am. But you no go say another thing dey. Those people, they are just jealous, jealous, because of the foundation he's doing. They think that he's collecting money from people, he's putting the money inside his pocket. They should leave that boy alone. They should leave him alone. Yes. I don't care who, so what you are going to not be my problem, but the truth has to be told. Okoni mega wa that woman. They don't question. Mercy. Whatever. Go on, go on. So, Galician, let it daughter, abeg, make I just view my this thing, because Go on, go if I no review my mind, Go on. If the same people come call me again, believe me, we go end up for this Europe for where anybody not expect. It's not a threat. Go on. I hate when somebody is threatening me. You understand? Madam, go on. So that one come still pass. Who, there's somebody wey talk am for this social media that the woman wey dey drive for palace say he tell am something, say if the pikin don grow, make he give am the cassette, say he keep am. No hear that for this social media. No be the same person. Una dey go for the Anas Orioba. Akojika wo mo pe widow. What is the body wey say he hold property of the palace? Then you now call that person to come out for the palace. Hello. I cannot blame anybody. Most of you people are fighting the palace. Ah, no. When you people are against the palace, Na pay dem pay. Great Oba na come pay because of your boy human trafficking. All of una know the business wey una dey do. If una push me, old record go come out again. I don't care anything wey you dey do. It is not my business. She say if they push and say all record go come out. Mare social media. Awe ke ni mare. All those hatred of Edo should stop. Enough is enough. Okay. Enough is enough. Chief for the palace. Sir, you want to remain that chief name so that we have to be respecting you. You are my brother, I will not deny. You know that you are my brother and I'm your sister. But I not say make I not tell you the truth. If John Osagie dey do something as a son, come. In fact, honestly speaking, I person go just wake up in the morning. You carry phone, dey call another person. So this person, enemy of the palace. Who born you? You no get that right. And nobody fit give you that right to condemn anybody. You no fit get time to condemn your fellow human being. E no dey happen. E no dey happen. Okay? Person come out and say, okay, why you say this man na Ogiomba? He say the man go video palace, come dey use am dey collect money. Now hear am when she dey talk am just now now. But we never see any one video where that man video palace come use am collect money. She even say she get the recording. If or may they deny. Ah, I beg, you don do. Una wey dey say title is not a title anything. Omede is not a title anything. It's an Edo man, full stop. It's not a title anything. With all this kind of dirty behavior of his on social media, nobody gave am title. Okay? Ah, my God. What the hell is that? Good evening, sir. Good evening. Your name and where you calling from? Yes, I'm calling from Italy. My name is Cynthia. Go ahead and make your contribution. Yes, I want. This one no be first person wey dey come and say Omede na him dey destroy social media. Na e dey lie lie. Edwin Idahosa, we don the video wey that one to confess, no be one, no be two. We will make a little contribution about what you are discussing online now. All right, go ahead. First of all, I want to talk to Mr. Omede. Chief, it's Chief Omede. Chief Omede. Good evening, sir. I greet you well, well from this side. What, well, Omede. But I want to say one thing, say, the way you dey take dey play your own chief for abroad, bros, no be so dey take dey play chief. Okay. Number one, that video wey you bring come outside now, video of John Osagie wey you bring come outside now, that video now, una still take draw that boy go palace last year. That same video, now una play for them for palace last year. Wey una think say this poor boy go drink water. And na that true video, now all of us know say Ikewo no be chief. Through that video wey this man send come for so now, now everybody take say Ikewo no be chief. And secondly, point of correction, there's a big difference between Uselu and Ogbe. God bless you. God bless you, Mama. Oh, this mama wey dey talk. Ah, Mama, I wan give you kiss. I don tire. Omede is not entitled anything. Nobody. Which title you get? He's not entitled anything, no. You don see chief wey dey give chief for Ogbe, for Palace of Benin. Wey come dey yeye himself like this. Awa. No, no, no. And that, now, since when you enter social media, tell me one chief wey don enter social media come fool himself like Omede. Na only him. Him wan oye title guy ya amwe Morocco. Na don see chief wey dey carry Morocco, wey dey carry Igbo. Abeg, you dey gbo wa yi jare. Ni bungbe. We la ye wa ti ere o. Re gbe we moyo. Please stop disturbing the Benin in Europe. Oh. And I got two video. This woman, this woman just speak my mind. She just stop disturbing Edo people in Europe. No be how they talk. See, this woman now just this video wey they do, is it early last year or so? For Sogalicious Native Doctor platform. Last year, early last year, na be late last year. This woman just talk wetin I dey talk since. Omede should stop disturbing the peace of Edo people on social media. Or you went sue the Mofi high video no na car. Owe di owe tell me that you owe o ni wa li yi do ya ki do ni ni si. Eddie Murphy ta video no na confess. Good evening, sir. Good evening. Your name and where you calling from? Yes, I'm calling from Italy. My name is Cynthia. Go Go ahead and make your contribution. Yes, I want to make a little contribution about what you are discussing online now. All right, go ahead. First of all, I want to talk to Mr. Omede. Chief, it's Chief Omede. Epa, Chief Omede. Good evening, sir. I greet you well, well from this side. Na by force. But I wan tell you one thing. By force, man. The way you dey take dey play your own chief for abroad, bros, no be so dey take dey play chief. Number one, that video wey you bring come outside now, video of John Osagie wey you bring come outside now, that video wey draw that boy go palace last year. That same video, na una play for them for palace last year. Wey una think say this poor boy go drink water. And na that true video, na all of us know say Ikewo no be chief. Through that video wey this man take come for do so now, na everybody take say Ikewo no be chief. And secondly, point of correction, there's a big difference between Uselu and Ogbe. Of course. Omede is the chief in Uselu. Good evening, sir. Good evening. And video dey where Eddie Murphy for talk say, Eddie Murphy na Ogiame, Ogiame. Na he give Omede wetin they give am. I know wetin they give am. He say na Ogiame na he give am. Nonsense. Now know the story wey surround that name. You hear people? Good evening, sir. Good evening. Your name and where you calling from? Yes, I'm calling from Italy. My name is Cynthia. Go ahead and make your contribution. Yes, I want to make a little contribution about what you are discussing online now. All right, go ahead. First of all, I want to talk to Mr. Omede. Chief, it's Chief Omede. Epa, Chief Omede. Good evening, sir. I greet well, well from this side. But I wan tell you one thing, say, the way you dey take dey play your own chief for abroad, bro, no so dey dey play chief. Number one, that video wey you bring come outside now, video of John Osagie wey you bring come outside now, that video na una still take draw that boy go palace last year. That same video, na una play for them for palace last year. Wey una think say this poor boy go drink water. And na that true video, na all of us know say Ikewo no be chief. Na him now. Through that video wey this man take come for do so now, na everybody take say Ikewo no be chief. And secondly, point of correction, there's and Ogbe. Omede is the chief in Uselu. Omede is not the chief in the palace. No, it's not. There's a big difference between Uselu and Ogbe. Ask anybody. So, Omede, please stop disturbing the peace of the Benin in Europe. Thank you. This is getting too much. It's getting too much, exactly. You dey for Germany, Aachen. Monkey face dey for Germany. If you really love the palace well well, why you never go track Monkey face? You no get wife for house. If you don't just say the same men no fit do anything, carry your wife make go with Monkey face. If really you love our palace, Omede, you better stop. Anybody wey just talk, una go bring the picture. You say, you know, say na Obioba. My Swagalicious native doctor. Make you know the way you go take talk for this matter. Make they not take carry your mouth tomorrow. They will still bring your picture out say you dey among us for Obioba. I'm telling you. Because these people, iyama oma iyama egbe. So make they stop this rubbish wey they do. Me, they no be chief for palace. My own grandfather is the chief in the palace. My grandfather say Omede no be chief for palace. My grandfather na be the chief for Uselu. Okay. So make him stop all this rubbish, oh. Make he just stop am. Thank you, bros. Point of correction. Thank you. So when next you want to call in, you should not use. There are certain language we don't accept here. But na true the woman talk now. She said the truth. You know, like speaker, you know. Certain set of people that said they should come and pay money before they remove their picture out of that list they bring out. Chief Omede wan reply you. He say he no know anything about that one. Sir, Chief Omede, why you no know anything about the meeting wey you dey stand as a chief? If that kind thing dey say make dem come pay money, make dem remove their picture. That is, they want to fraud with the name of the palace. Why you no go know as a chief? Tell us what you know about that one, because we the Benin people, we deserve to know. You understand? And that one come pass. Abeg, sir, we use the name of our Edo land take beg all of them. They should remove our palace name from the social media, because our great palace is the umbrella of we Edo in diaspora, both home and away. We no get a palace for inside social media. Make dem remove am, because we no dey agree with again. If they want to fight for anything about the palace, We're here. She say after they don write name give Edwin Idahosa, they come dey collect money from people. Say if you bring money, they'll remove your name from the list. Eki Eddie Murphy wa me de iga yo palace do. Eki ya iga dona. God help us. Now you pray this two, then that will be it. And I will do this video. I will put it on my wall now in the next few minutes. Yeah, now. Una go give small time, and me, I wan say wetin I wan talk. We trust you, yeah. You get Chief Omede, good evening, sir. Good evening, Chief. Me, if I want to say my truth, if people go to say before I, because I talk true, say they wan put my name join anything tomorrow, no problem o. All of us, we go go that Edo State, na we for come. E no get wahala for that one. So far, I know say I beg for Agbawa, so far, man, I'm not an enemy of the palace. I always fight for my palace. Me, I want my palace to, they should remove our palace from out of social media. If our great palace remain in Edo State, they should leave it there. This palace say, we the people of Edo State, we don't like it anymore. And we are pissed off about that one. So, my solution editor and my people wey dey this platform, una good evening. I want put some answer. You know say our chief Omede call just now. He say John Osagie na his son. He say he no hate am. Na wetin he do for video when he talk, na him report go palace, only that one na him do, or he try to correct am. Chief Omede, you know you are my brother. I will not deny you. You know, but I will say the truth. You don't like John Osagie. No. You don't like John Osagie. You want to have conversation with me. Wetin you tell me say John Osagie do? When you tell me say na Ohioba, make me come dey help una, come dey work, dey follow una. But you no talk am for here just now. You told me personal say John Osagie go video palace. He go use am take dey collect money for social media. That is the reason. Na wetin he tell you? Yes. Yes, sir. Yes. Recent or before? And he also, that was last year here, during the time of when they carry the list, they waka dey go. He called me. The thing wey even accuse me for, he never watch the video, na another thing o. And I hate one thing, Chief Omede, because some person call me that you said, I am not respecting you. I don't know if you are the one that said them. Èmi no work out, èmi na who your work out, I got when I respect our. Na abroad we dey so. As far you are not paying my tax, you are not paying my insurance, you don't expect me to bow down for anybody. It's only when you respect yourself, I will give you respect. And you also told me that Rolling Rose Foundation, Mama Efe, is an Ogioba also. Okay. I say, why? You said because he go and share corn in the palace. Then I now ask. I said, this corn wey this woman go share for palace, they no carry her own corn for palace. For social media, and that I don't like it. If you like, you are my brother and my sister, the same father, the same mother. When you are accusing people wrongly, believe me, I dislike you. That is me. And if you deny you never say that to me, no problem. So, Galician native doctor, I believe that the way me tell it to you, that's what me go tell it to you. The conversation is still with me. I will send it to you. I don't lie. You understand? But you just come now say that your son, which your son? When you talk another thing, don quarrel before, come try to come become son. You understand? No. He say na so, he say because of the video wey he do, wey dem take report am for palace. He say na only that one he do am. But you no know say another thing dey. Those people, they are just jealous. They know the foundation is doing. They think that he's collecting money from people, he's putting the money inside his pocket. They should leave that boy alone. They should leave him alone. Yes. I don't care who, so what you go think, e no be my problem. But the truth has to be told. Okoni mega wa that one, that one. Eva Gwasha no pass far mega always. Why is it always and all the time? Whatever. You are not carry. Go on, go on. Congratulations, little daughter. Abeg, make I just view my this thing because Go on, go if I no renew my mind, Go on. If the same people come call me again, believe me, we go end up for this Europe where anybody not expect. It's not a threat. Go on. I hate when somebody is threatening me. You understand? Madam, go on. So that one come still pass. Who, when somebody wey talk am for this social media that the woman wey dey drive for palace say he tell am something, say if the pikin don grow, make he give am the cassette, say he keep am. Una no hear am for this social media. No be the same person una dey go in platform make e come dey announce Orioba. Apological woman. Na the same people na im form Royal Army. The same people na im form Royal Army, na dem. Wow! A video na ya akwe ya kugbe ba, 'cause ya gya gya, ya ikwe kugbe imo ye. Ijo ne ya kugbe imo ye wo me ba. People wey dey say omede, omede, omede since for social media, esi ore bungbe. Esi no mede no saya ba kolisi e commit in social media na. Ara mo yori on, o wa sink, amo eze Libya ele. He says it's too much. His atrocity is too much. Lie, lie, ota, we, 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 obungbe. Wa hon ya. Na they say, yeah, na where. You are hearing it from the cow's mouth, and I hear us. Cow's mouth, why now, why now? You just carry for call somebody. This person na Orionba. Wetin he do? He go video palace, use am dey collect money. Wetin the other person do? Carry food go palace, go share. Who come give you that certificate? Which school you go come graduate? For you to dey label people like that. Can any man wey dey this Europe, wey get work, wey dey busy, you no go get that kind time. Another man business, you no go catch you, you go dey monitor people wey dey share corn for palace. Women win am. Ha! Which kind nonsense be that? Omede. Omede. Eddie Murphy, that video where the very first video where Eddie Murphy take confess, before he come even confess the second one, the third one. Now that day I say, man, this man no be better person. No, no, no. This man, that day I said, this man no be better person. They come push, push. Now they push to make sure say Okoro drink water. I don't know why that man no even drag them follow body. Kinye, wa ya gba mi muro ya mi gbo, pa ti wa ya ri o ya ri o. Now they push, push to make sure say they go destroy Scheme in your house. Ah. They say Scheme in and the Osagie and the rest say that they support Mofiyu financially. They all go blow light put for their head. This Omede. Omede! Sayaba. Hmm? This way the movie, they, where social media call they make noise. Omede write list, he give am. Nobody send Omede from palace. So tey when we come make deep inquiry, they come say that these people wey dey, they no know them. Now this Omede, na them. And they send the name. Come give, say they no know these people. They no hear wetin they talk. They no see am. Omede Ogbeti, no, lawo was if you do bobekun. All this video, I put it together. If you want to listen to it, you can go to my wall and hear it for yourself. All right, people. You guys have a blessed night. Please, if you have any platform, any opportunity to send any message to Collins Omede Nosayaba, just tell him to go and get a real job, work more hours so that by the time he get home, he will be so tired. He will not have time to be watching live videos, you know, or be hooked up in a conference call, WhatsApp group call, and be just gossiping and lying. You know, nobody sent him. Nobody know him. And people like us, we don't want to know people like him that will lie on the inside, try to come on social media and twist the whole thing, as you can hear from that woman. Okay? And Eddie Murphy have stated the same thing. There's a video to that effect. Eddie Murphy said that this man, he go talk one thing here, he go come and come dey talk another thing. You know, so people, thank you very much. Kọli Sọmẹdẹ la wo wo zi vi odo bọ wẹ kun. We want, you know, sanity on social media. As far as you are still there, play the underground evil games, there will never be peace on social media. If people like you talk to me, I will come out and insult you, your wife, and your entire family. I'm warning you now in advance. I'm telling you. And when I'm doing it, I'm going to put your picture and your wife picture on it. My warning is in advance. I'm telling you. I'm not kidding with you. Yourself are useless at doing that. And wasado and baba. I'm warning you in advance. So if you want that respect, please give it to yourself first. But I beg you, so I respect in social media. Eh? He will not more any. We were responsible for once. Then you don't have to demand anything. The respect will come naturally. As far as yes, one dia to dia to di dia yawa. Italy ko lele e WhatsApp call here here. My dear, uwe e wa to tai wa nene ujo. Itama we na. If you do menu so mo no ro wa ke no risi wa ta le komis e kolis na no saya ba o mede. E video ro no ya to hi ya no ya dia na ri ari. We no si vie do bo we kun. E yan ya ri president TV do ma qualify. Mama trust yen o to hi gbe o bo e ma wan o si e ti gbe. Ni ma ke do wan se bi na ma make na ron pa wa la jen wa owo na oyin ba is not done. I we mi very o. O wan ni ga dia be dia be dia be na ise gwa. Wa ta wa ya ta e. Ah, unless if you no wan you enter is something and no bring a threat. Get why? No bring a threat get why? You know who you know you must be very, very, very terrible to that extent. Oh, okay, ah, for you to say or do this thing, oh, you okay. But this is not the case. This song made the Evaniya eh, ma we no ma. Enia Yahweh to oppress people. And you doing that, don't you know that you are bringing bad name to that state? People start to wonder, what kind of people are these people that will naked a grown-up man like this, a father? What has he done? Did he kill someone? I mean, it's one of these people today, a video the movie, people are sharing it, and the way they are, you know, twisting the whole thing, making our palace to look bad. Thanks to Omede, because it's his hard work. He will not, he will hard work anything. Omede, zimani vie do bowe kun o, ma asun wewe we, we go eat head for your chest. Mana zima bowe kun. Eri ma wiji mama ri kun wo bowe ya bi ma, o wa mi ma, o wa mi ma la we bo mama e we, ma we ma we e we. We ma me te gba oro mo nu bi e fo ma we awe e ni wine we se, awe e ko ba nu se social media mi no ma e de. La wo wo, stop. Ave wan ni gwan e ba yan, wo ori call yen, e wo no pa, no pa, no ori oba, ni e do de ba wa wina, ma wina no, e wina, me company no mu gbo, no e wina, e wina ri oba no ha mu ni ya. Rara da we ni alaja ni ado ati, i TV e do ori oba, oni wina no mu ni ya. Oni alaja social media ni ado insult ma ni ma keke ni ya insult. E brother ni laja ndere ya. O wuna ha mi e we, e si fosu la ge, e si fagbon. Wo ye, o na mu chief na we gwa, wo chief agbo, we na mu chief e babi ala na, wo ye chief agbo. Omede la wo wo, oni se, enough is enough. Why, why the Murphy no join? Why say the Murphy I? Ahia gbenye afi ohun. Amana fi ohun, ohun ni Omede, amana fi ohun ni. Egbe ni ke we wa so, e ga hit egbe. Ohun ni ye ragbon, awa gi ohun ni. He is the head, and inya hia face, e ni ke. Awe shere were ni ke ya ma deba, inya hia face. Okay? Ani bi edo awesi. Ma yere social media, ma kini marie. We are very ready.